À chaque territoire, mukila makao il y a les gens qu'on appelle des princes. koko bantu banaidiwa bamalkia. 2. Ya pili, À chaque territoire, mukila makao il y a des gens koko bantu qu'on appelle des décideurs. peko naicha bantu bakukamata mipango. 3. Ya tatu, À chaque territoire, je vais te demander de quitter la distraction takulomba toka mgulengamishwa et de quitter l'habitude. na kutoka tena muzowezo. Je sais que un jour une personne est entrée dans cette salle et temple, il est sorti guéri. Najua siku moja kuko mtu akingai ndani ya ikalo akatoka na ponyaji. Un malheureux est entré dans cette temple, il est sorti heureux. Na mtu wa ule aliingia ndani ya ikalo na akatoka na ponyaji. Le Dieu qui avait agi pour les autres là, Ule Mungu alitendea bantu bengine ule il n'a pas changé. ayabadirika bado. Il fera aussi pour une personne ce soir. Atatenda tena kwa mtu mmoja kwa magharibi. Essayez un peu d'activer votre foi Pate kupandisha imani yako et faites l'effort de changer votre façon de voir les choses. na kombana ubadilishe namuna ya kwa kuona mambo. Chaque prière, Kila malombi il y a toujours une solution. kokupaka jibu kumambo. Je souhaite que ce soir, Nataka kwa ijoni que tu puisses voir que la prière de ce soir est uniquement pour toi. njo upate kona maombi ya magharibi ya leo ni juu yako Mes wewe. frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, Ndugu na dada mupendo katika Bwana, je ne flatte pas vos oreilles, je vous le répète. shibembeleshe wala shifanye unafiki kwa masikio yenu. J'ai fait taire un pasteur à Kinshasa lorsqu'il voulait parler un peu à mal pour l'apôtre Didier là. Nikafuata pastori moja wakati alitaka kusema bibaya njo askofu Didier. Je lui ai dit, frère, Nikamwambia ndugu, je connais un pasteur Didier qui marchait à pied en jeûne pour manger les légumes le soir. najua pastor Didier alikuwa anatembea mafungo ya chakula njo Si akule il est ce magharibi. qu'il est aujourd'hui, Kama eko kile eko leo c'est le fruit de sacrifice. inakuwa ni Je suis en train de matunda. croire Niko naamini ce soir, imagharibi une maladie ratée par les hommes, un miracle de la guérison va te localiser. malari ile balishindwa kutunza kwa bantu kutakuwa miujiza ya ponyaji magharibi ya Le leo. Dieu de son serviteur est vivant. Mungu wa mtumishi wake eko mzima. Il ne peut pas nous réunir pour nous faire des aventures. Ashezi kutukutanisha ndio kutufanya bujanja ba. Je suis très sûr et convaincu. Niko na kikisho na minechika. Un malheureux, Mtu ano c'est possible, binawezekana il va devenir heureux. atakuwa mtu wa eri. C'est ton amen qui m'étonne. Amen yako ndio inanishangaza. Nombre chapitre 13, papa modérateur. Hesabu sura ya 13 baba Les Jobo. versets 27 à 30. Mstari ya 27 mpaka 30. Nombre 13, 27 à 30. Hesabu Papa interprète wanyi njumu voir rezo wanyi bujini lu tatulelu anwe mu concentrer bikole munaka bitumai. Ouais. Voici ce qu'ils rencontrèrent à Moïse. Ouais. Nous sommes allés dans les pays où tu nous as envoyés. Nous sommes allés dans les pays où tu nous as envoyés. À la vérité. À la vérité. C'est un pays où coule le lait et le miel. Dans les pays là, dans les territoires là, nous avons trouvé le lait et le miel. Et en voici les fruits. Regardez les preuves que nous avons. Mais les peuples qui habitent ces pays Mais le peuple qui habite ces pays-là est puissant. est très puissant. Les villes sont fortifiées, très Les grandes. villes sont fortifiées et grandes. Nous y avions vu des enfants d'Anak, Nous y avons vu les enfants d'Anak, les Amalécites, les Amalécites, habitent la contrée du Midi. oui, Les Étiens, les Étiens, les Jibitiens ouais, et les Amoréens et habitent la les montagne. Amoréens habitent des montagnes. Et les Ganaïens habitent près de la mer Oui, papa. et le long du Jourdain. Caleb fit taire le peuple Caleb fit taire le peuple
qui murmurait contre Moïse. Qui murmurait contre Moïse. Il dit, montons. Il dit, montons. Emparons-nous du pays. Emparons-nous du pays. Nous y serons vainqueurs. Nous y serons vainqueurs. Ndako 33 muntu wa Zambie. Heka 31, 32, 33. Et nous y avons vu les géants enfants d'Anak. Et nous y avons vu les géants fils d'Anak. De la race des géants. De la race des géants. Nous étions à nos yeux et au l'air comme les à notre propre yeux et à l'air, nous étions comme qui? sauterelles. Comme des sauterelles. Quelqu'un me donne un amen avec joie. Amen. Saluez celui qui est à côté de lui, de toi, dis-lui. Salamia Prends ule courage. pembeni yako, umwambia kusema Tu chukua peux encore lui odari. parler, prends courage. Umwambia mzuri chukua odari. Est-ce qu'on peut acclamer très fort la parole? Tunaweza kusalamia kabisa njoo neno la Bwana. Nous disons encore grandement merci au Créateur de toutes les choses. Tunasema tena asante kubwa kwa muumbaji wa bintu vyote. Merci à son saint serviteur, notre père Papa Didier et notre maman. Asante kwa mtumishi wake Baba Didier pamoja na mama. Encore merci aux hommes de Dieu qui travaillent tout autour de lui. Asante kwa batumishi ba Mungu beko mazingiri yake. À vous aussi, très chère maman, très cher papa. Na kwa we baba mama wa lazima. Vous avez abandonné tout pour honorer Dieu et son serviteur. Unaacha vyote ndio kuheshimu Mungu na mtumishi wake. Que ce Dieu-là Ule Mungu écoute votre prière. ashikie malombi yako. Vaincre les batailles des territoires. Kuweza vita ya makao. Hier, j'étais en train de vous dire, Jana nilikuwa namiambia à chaque territoire, mukila makao il y a les gens qu'on appelle des princes. koko bantu banaitiwa bamalkia. 2. Ya pili, À chaque territoire, mukila makao il y a des gens koko bantu qu'on appelle des décideurs. beko naicha batu bakamata mipango. 3. Ya tatu, À chaque territoire, mukila makao il y a des gens koko bantu qu'on appelle banaitiwa les sacrificateurs. bakowali. Ce sont des catégories qui ont des travails différents dans chaque territoire. Ni hatua tatu ya bantu beko na makazi ya kuachana mu makao. Maintenant, regardez. Sasa mwangalieni. Il y a ce que je vais vous parler ce soir, comme je vous l'ai dit dans l'introduction, je vais parler beaucoup de choses, mais dans peu de minutes. Nakuka kile nitamwambia makaribi ya leo paka vile nikamwambia kukingiririo tasema bintu vya mingi lakini mudakika kidogo. Quatrième catégorie. Hatua ya ine, Mes frères et sœurs, ndugu na dada, lorsque je réfléchissais et méditais ça, wakati nilikuwa na tofa gani kwa hivi bintu, ça m'a poussé aussi de quitter le lit de l'hôtel où je suis logé pour passer nuit par terre. ikanisukuma nitoke pa kitanda kya nyuma nilikuwa nipate kulala chini Il y budongo. a quatrième catégorie. Koko hatua ya ine, Et ces quatrième catégorie, ile hatua ya ine vous allez les trouver dans chaque territoire. mutaikutanisha mukila makao. S'il vous plaît, écoutez-moi très bien. Munifuate mzuri kama À nakupendeza. chaque territoire Mukila makao que vous allez, ile mutaenda vous allez trouver utakutanisha ces quatrième catégorie. hii hatua ya ine. Et ces quatrième catégorie, Na hii hatua ya ine c'est quelle catégorie? hatua kani? À chaque territoire, Mukila makao il y a des géants. koko bantu barefu. À chaque territoire, Mukila makao, à chaque territoire, mukila makao il y a des géants. koko bantu barefu. Et ces géants-là Abale bantu barefu occupent ce territoire-là. beko na kamata ile makao Ils sont là. beko pale. Écoutez-moi très bien. Munisikia mzuri Comme papa a dit, écoutez-moi très bien. mpaka vile baba akasema unisikia mzuri. Chaque géant Kila mtu mrefu qui occupe les territoires, ule eko na kamata makao il ne le fait pas pour le faire. hashezi kuifanya ndio kufanya. Mais chaque géant Kila mtu mrefu qui occupe les territoires, ule eko na kamata makao cet territoire que les géants occupent là, ile makao ule mtu mrefu eno kamata c'est les héritages de leurs ancêtres. inakuwa kama urinzi ya bangambwa yake. Lorsque un géant occupe un territoire, Wakati mtu mrefu anakamata makao, papa interprète, baba mtafsiri les géants mrefu occupent eko na kamata l'héritage de ses ancêtres. urinzi ya bangambwa yake.
wewe munguva kumbanyulwe kunuva chicho tukeba kwenzi. Kama unalishika kumwanzo utashika kile tunataka kufanya. Géant, Mrefu, il occupe la terre de ses ancêtres et ses ancêtres l'ont laissé cette terre comme leur héritage. eko na kamata budongo ya bangambwa yake na bangambwa yake banamupatia ile budongo kama urinzi yake. Vous devez savoir, Inapaswa ujua chaque territoire kila makao a ses avantages. eko na mafaida yayo. Chaque territoire, Kila makao vous verrez, mutaona dans chaque territoire, mukila makao il y a d'abord des terres. koko mbele budongo, Il y a d'abord des terres. peko mbele budongo. Ces terres-là, Ile budongo on peut cultiver les champs. banezi kurima mashamba. Ces terres-là, Ile budongo on fait fabriquer des choses. banezi kufanya bintu. Et vous devez encore savoir, Na unapasha kujua à tena chaque terre, mukila budongo il y a la richesse. peko utajiri, Il y a la richesse. peko utajiri. Alors c'est ce qui fait que Ndio kile kinafanya lorsque vous arrivez wakati unafika à chaque territoire, mukila makao tu vas trouver les géants là-bas. takutanisha bale bantu barefu. Que tu les veuilles ou pas, Upende ushipende, que tu les veuilles ou pas, upende tu ushipende, trouveras les géants dans ce territoire. utakutanisha bantu barefu pa ile makao. Maintenant regardez, Sasa mwangalie, c'est là où ça devient très sérieux. ndio pale mambo inakuwa kama kweli, C'est là où ça devient très sérieux. ndio pale mambo inakuwa ya kweli. Chaque géant Kila mrefu qui occupe le territoire, ule kona kamata makao, dans les termes terre à terre, mambo ya chini chini, on peut les appeler les autochtones. banezi kuita penye budongo. Merci papa. Asante, Merci. asante. Benye Budongo, benakalaba. penye budongo, Filelus. unisamehe. Tetumba tulele la mukansela mubakwanga. Sisi bakatusalia mukansela mubakwanga. We muye lelu nusana tujini chilu hangu chinena 30 metres sur 50. Kama unaenda leo utakutanisha tuko na mpango munene 30 metres sur 50. Bakwanga bafuba heta courage wababwela muluhangu lwetwalu bakosa bibota bwaba tufafuma nabo kushina ni kwa Amerika kuvuka periode kakwabu umona bantu benda bimba bakwanye bena kalabe tukwaye mu periode ka bijo jumona babwela muluhangu lwetu tula lula bajibwele lankayabo bakosa bibota. Wile wakati kwa bantu bale tunatoka nabo kule tunatoka. Wile wakati bale bantu abakwanga benye ile bulongo balikuwa natembea mu balabala beko na imba mimbo beko na litapa penye bulongo shi hapa tunakuja baningia mu mpango yetu shi tunauza banakata mandizi. Haji we mwamba ni wimani Wakati tunataka kushimama bajibela muulu mwela muulu batapanisha mupanga umva chikibamba shikele bena bula bebu ibudongo kimbwa baka kwenu to ana ya bangambwa yetu bula bebu ibudongo mbwa baka kwetu te budongo ya bangambwa yetu. Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre, vaincre les batailles des territoires, uweza mvita ya makao, vaincre les batailles des territoires. uweza mvita ya makao. Njenganjengela kalukongo afa wakuya Na niuliza mbele ya kwenda kumbele, aske muntu muntu wa kutanta mubulabo bitika bwibo abankambo bendai anaweza kustawi mbudongo ile aina ya bangambwa yake hikala nzambi kama Mungu, kimwamba jeshi kama chiseme sauti. bana betu Banduku, tokeba inzambi tutafuteni Mungu. kuji muntu mwana luhangu kwabo Kuko muntu anauzisha mpango telesha kwako. koko Unishikie, mwana luhangu anauzisha mpango, mulwana makutenda mubulabemu anakuwa na pesa yake ibudongo bakwenza faire kwa kufanya biashara. pinjeu Sasa hivi muheta bantu bababikirani mbajeya anakutanisha bantu banaita bantu bena barefu bulaba bwabo penye budongo yabo. pinjeu Sasa hivi hajiyofika ni makutao wakati anafika na ile pesa ajika inamalizika, kaini chigimwenza ana na kila anafanya. mula ni makuta Alikuwa na makuta, mula ni makuta alikuwa na makuta, muhana luhangu anauzisha mpango kujibantu koko bantu, mula ni muluma anakuwa na bwana, mula ni bana anakuwa na batoto, mula ni bakashi anakuwa na bibi, ufika nabu mwabe anafika nabo hapa, ujika muluma anashika bwana, ujika mukaje anashika ujika bana anashika batoto, fragi vuinai makuta ile alikuwa nayo ijika inamalizika. kimalukai Joko man, julonge sheji hii mafundisho c'est une interpellation. inakuwa kama ukumbusho. Faites très attention Keba anke nduko, lekele distraction acha ulengamishwa. mwana wa zambi tabamera wajitabushi. Amina. Faites très attention Keba ange kabisa. leo Leo
ufika muhabeu unafika hapa hivi bakaba kusengela mwa kusambila banaanza kukubembelesha ndio kuomba. mumvo jilo lwechi Unishikie magharibi ya leo. bakaba kusengela mwa kwenzela nzambi muju Banaanza kukubembelesha ndio kutumikia Mungu. ukaji mwana bakajibonsu bimpa bwani bashala anu bebo Unaona babibi bote banakuwa bazuri babakia paka babibi yako. kuchika biju witaba bwa muntu akumetrize to Au ichika tena mtu akwambie mambo. frère Ndugu, nyuma wa nzambi roho ya Mungu akwambuluishi akusaidie. territoire yos Makao yote otuni baje ya mbengi iko na bantu barefu bayo. papa interprète Baba mtafsiri. bwa mutu territoire Fwashi pego makao héritage na urithi wa baje ya bantu barefu. baje ya kabakuitabani Bantu barefu wabati chika. wewa Weye ukokesha mbula babwabu upate kuweza budongo yabo hapana. wasabita amen Amina. amen wajitabusha Amina. amen ujumu wa kukusungijila Amen. kabakuitabatu Abati chika. kabakuitabatu Abasti chika. numwana batata nebe ni bakunyenga chuju mule Utaona batakombana bakunyanganye kile wewe unauza. numwana batata nebe Utaona banakombanisha wanivi web jua maisha yako. asomba hamabwa Ipate kukale pa maisha. batata nebe Batakombanisha wachosu chuju wezi yote kile unafanya. kachikumpala tu Kishende mbele basheya bantu barefu. kabakuitabani Abati chika. mo héritage wabo Mu urinzi yabo. mo héritage wabo Mu urinzi yabo. wewe Weye. bakula bwebata Sema njuu yako hapana. bakula bwebata Basema njuu yako hapana. basheya Watu warefu. kabakuitabani Abati mo chika. territoire wabo Makao yabo. bakutuchila wewe bikashita Bakupate kuchapia makao basheya yabo. Batu barefu. kabakuitabani Abati mo chika. territoire wabo Makao yabo. usumba biji bya buto Uze bitu bile kama byabo hapana. kabakuitabatu Abati chika. kabakuitabatu Abati chika. chilori chalen Leo active lunga ni lweba ni jitabusha je pata kupandisha imani yako na mafikiri yako. kebansan Tafuta Mungu. kebansan Tafuta Mungu. wazabi taba mereka biwaji tabusha Amina. regardez quelques travail de géants Mwangalieni makazi kidogo ya bantu barefu. quelques travail de géants Makazi kidogo ya bale bantu. premier travail de géants Kazi ya kwanza ya bantu bale barefu. tu peux déjà noter Unaweza kuandika premier travail de géants c'est quoi kazi ya bantu barefu ya kwanza ni nini? lorsque vous allez trouver les géants dans une territoire Wakati utakutanisha bantu barefu mwile makao, leur premier travail kazi yabo ya kwanza c'est de garder leur territoire. ni kuchunga makao yabo. Notez bien, Andika mzuri. garder leur territoire Kuchunga makao yabo mzuri. spirituellement, Mukiro, physiquement mukimwili et aussi matériellement. na kubintu. Notez bien, Mwandike les géants watu barefu gardent leur territoire beko na chunga makao yabo. la nuit, tout comme la journée. Usiku wala mchana. Frère, Duku, dans cette affaire, ndani ya biashara tu ne peux pas régner. hawezi kutawala. Je répète encore, Nasema tena, dans cette affaire, ndani ya tu ne biashara peux pas dominer. hawezi kutawala. Écoutez encore, Sikia tena, dans cette affaire, ndani ya mambo tu ne peux pas réaliser de grandes choses. hawezi kufanya vitu vikubwa. Si toi qui veux occuper ce territoire-là, Kama unataka kubeba hii makao, tu ne renverses pas angushe les géants batu wale barefu de ce territoire. ya ile makao. C'est très difficile. Iko nguvu. Je répète encore, Nasema tena, c'est très difficile. iko nguvu. Pour que tu règnes, To tawale, tu domines, upate que kuweza, tu puisses émerger upate dans kuendelea ce territoire-là. ndani ya ile makao. Si tu n'as pas Kama renversé awangushe les géants bale barefu qui occupent bale banabeba ile makao. cet territoire. Ile makao. Écoutez, Sikia, la Bible a dit ceci. Biblia inasema hivi. Dieu donne la promesse à Moïse et aux enfants d'Israël. Mungu akaleta ahadi kwa Musa na kwa watoto wa Il Israeli. dit, Anasema je vais vous donner la terre. tamipatia budongo. Cette terre Ile budongo qui coule le lait ili kunavuya zari, et qui coule le miel. ili kunavuya tena maziwa. Maintenant écoutez, Sasa sikia, lorsque le peuple wakati taifa commence à partir, banaza kwenda, un jour, siku moja Moïse va choisir 12 espions. Musa akachakula bantu 12 Il dit à ces 12 espions, akaambia wale
allez-y explorer cette terre. kwenda mukapeleleze ile budongo, Amenez-moi les rapports. mupate kulete. La Bible a dit, Biblia inasema lorsque les 12 espions arrivent, wakati watu 12 bakafika, ils ont marché dans cette terre. bakatembea mwile budongo. La Bible a dit, Biblia inasema les géants, watu warefu ils ont vu les laits. bakaona ile masari. Papa, bena mabela ni bwichi bwabu. Bajumu wakulekela wangata mabela ni bwichi bwabu. Boba funga mabokwanyi. Benye ile sari na maziwa banezi kuacha, unabeba sari unabeba maziwa, bale bantu wanafunga mikono banakuangalia. To? Hapa Telesh. sikia, Ces 12 espions, bale bantu ils ont vu les fruits. bakaona matunda, Ils ont vu les bonnes choses. bakaona bitu bizuri. Maintenant regardez. Sasa mwangalie, Pendant que ces 12 marchaient, wakati wale bantu 12 walikuwa pendant qu'ils marchaient, wakati walikuwa na bien sûr, ils ont vu les laits, les miels, les fruits. bakaona sari, maziwa na matunda, Mais ce n'était pas tout. lakini haikuwa yote. J'ouvre une parenthèse que je vais refermer dans quelques minutes. Nafungula mikono ile tafunga mdakika zote. Si tu veux occuper le territoire, Bale banataka kukamata makao. Papa Wang, Baba yangu Telesh, sikia, qu'on négligeait géant wa mwabauto. Ça c'est un. hapana kubeula ule mtu mrefu wa ile kwanza. Kumanyani nyuma kai Jua mpepo kani wabukoyi ya mchafu utukokesha ile kuna tawala mwaba unju musomeo fasi hiyo ikala, nyuma kai pepo kani utudétruire ile naribisha karchaka nyuma kai pepo kani utudétruire inaribisha bantu balwa batu wale banakuwa kokipe musokweo. beba imukini. Papa Baba kuji bantu bakala mwabe koko batu walikuyaka hapa. uvuni tatu anyi mko hapo, Nilikuwa na babangu mkubwa uvuni tutuba alikuwa na mayasi, tuhitabunyi kwa na mayasi ya mingi tufunda jina jendi yenye kuandika jina yake. ufuwensa karibira Alikuwa anauzisha carburant, njindo ambila bwalu bwabulelela na niambia mambo ya kweli, bwalu bantu babunyi bantu ba mingi hajuyu janshima wakati anakula bukari ujampyoji anakula Thomson ujuho moilukas eko na saulika To. bwepesi. Hapana, hawela nkochi wakati wala nkochi, hawela nsabati wakati wala bilatu, keba wakumanyani tafuta kujua mwaba unju mulweu fasi unakucha bulaba bunju nkeba kukokeshewu budongo nataka kutawala jeyankai bantu barefu kani utukokesha mwabeu ule anatawalaka hapa. wekuimukeba epi kuchipantu utukwamito kakwena bwaluto Hakuna mambo hapana, kakwena bwaluto hakuna mambo hapana. Papa. Baba kujibwalu koko mambo bwalukai mambo ni mambo kani wakumanyani dokujua mwabeu ifasi utushe yankai. peko mpepo kani. Amen, plus que celui qui est à côté de toi. Amina, Amen, plus que celui qui est à côté de toi. amina. Kwani wakumpala kujenza bradage mwabeu Hauna wa kwanza kubadilisha pesa hapa hivi. kujibantu bakabenza bradage mwabe ni mifuko Koko bantu basha kubadilisha pesa hapa ya mifuko ya makuta na mifuko ya hatu franga. twamba Hapa tunasema na shansheshete hata shoseti kabena naiti abana nayo. kujibantu Koko bantu ubwele mufilemu unaingia mufili umusangana unamukuta makaze atanu duka tano bena kubwa. mujumu Bantu bakazi batuta bikashi banapika makofi bambani bosa walu banasema lelu leo bobantu abo bale bantu mbashala byanze bitu banabakia mikono bure, mbashala byanze bitu banabakia mikono bure. kayemba Jean Pierre Kayemba Jean Pierre, kayemba Jean Pierre Kayemba Jean Pierre, muntu Jean Pierre jile mtu anakula ton leo uho moyo sababu chitu chende chumukepa kile kinamtaka jila byakuja funga bila chakula, wewe jama njila bwachi anauliza tafunga chakula tunakulala kuchitanda kulala kumisa, wewe jo wambani anauliza chitu tunakula jela kuchitanda mambo kani tutenda kala Mchingani. kumisa. Telesha Sikia, territoire yos makao yote utunigeya iko na batu warefu, utunigeya tu ne peux pas régner hawezi tu ne kutawala, peux pas dominer hawezi kuweza si tu ne renverses pas kama pomo les géants barefu qui est dans cet territoire. bale beko mwile makao. Télécha, Sikia, la richesse est là, utajiri la gloire est là, utukufu iko hapo, l'élévation est là. unyulivu iko hapo. Mais tu dois savoir, Unapendeza dans jua cet territoire, katika ile il y a les géants et chaque géant a un travail différent d'un autre. koko bantu barefu na kila mrefu eko na kazi ya tofauti na mwenzake.
Écoutez frère, Sikiliza ndugu. il y a un géant. Koko pepo mrefu. Son travail, Kazi yake c'est de garder seulement la richesse. ni kuchunga paka utajiri. Ujima kujunda. Unaweza kunenepa. Kulodi jifu buja passer Kayemba Jean-Pierre. Unaweza kuwa na ntumbu kama ya Pastor Kayemba Pinge Jean. mumpaye. Sasa mumufuko Luhish. vumbi. Mumpaye luhish. Mfuko mvumbi. Kuselu juma kuselu. Kowa unaweza kowa. Pinge kujishaya mkwabo. Sasa kumpepo mrefu ingine. Bakulekela usela. Banakwacha unaoa. Pinge bwa kulela. Njoo kuzala. Basomba halulini. Banikala pa muzazi. Basomba halulini. Banikaria muzazi. Kujishaya mkwabo. Koko pepo mrefu. Ujima kukulekela. Anaweza kukwacha. Wakula français. Unasema kimombo. Wakula français. Unasema kimombo. Ulabakana mu anglais. Unasema Kiingereza. Kajumujumu wa biansi. Ndio kazi ya mikono. Kawiko okuta. Haionekane. Kawiko okuta. Haionekane. Bajuma kukulekela bote. Banaweza kukwacha urembo. Bakulekela mieje imiteketa mienze bumushinduji. Banakwacha ndevu ya kulekea. Mieje ya muntu mulume imiteketa. Ndevu ya mwanaume ya kulekea. Mienze bupoiro. Iko sapoaro. Mieje imiteketa. Ndevu ya kulekea. Mienze bumushinduji epina. Iko kama jite pina. Bajuma kukulekela mieje. Banaweza kukwacha ndevu. Pinjeo. Sasa Bwana buluma bwansongo. mwanaume bwa kabaila. Bakwati. Banakamata. Bakwati. Banakamata. Merci mwambi wanyu. Asante. Bajuma kukulekela bote ser. Banaweza kukwacha urembo dada. Wendu chubula ngendu. Unatembea unakanyanga Wendu mwendo. chubula ngendu. Unavinya mwendo. Hajibana baba noma bakutanyira. Wakati banaume banakuangalia. Bamane mukishimwa kweli. Banasema huu mushimu ni wa Heba wapi. mwenda. Lakini Mukompoze. unachanga changa. Tupapa twa vert. Mapapa twa Kanjipa ka orange. Kanjipa ka orange. Haji wenda. Wakati unatembea Bakumonanu bujabulu. banakona kama Seke kishaka. basheya. Batu barefu Bakulekela bote. kwacha urembo. Kajitu tuchenza valere wa bote. Kile yakabe ya urembo Bakwati. banakamata. Bakwati. Kamata. Bakwati. Banakamata. Papa. Baba. Habula bachu mwana. Hapa dunia unaona. Manyani. Jua kusema. Territoire yos. Makao yote. Ujinijeya. Iko na pepo mrefu. Ujinijeya. Iko na pepo. Nijeya yos. Na kila Ujini wenda mujimu mushilangeni wa mkwao. eko na kazi yake ya kuachana na mtu mwingine. Kibolukai. Joko amani. Vita ya kwenu. Vita ya kwenu. Mishilangana. Ni ya kuachana. Ni ya kwetu. Na ya kwetu. Lelo muntu lo mujisambile. Leo mtu anakuwa kumisa. Haja usambile weza. Hallelujah. Wakati sema haleluya. My God. Andori. Hallelujah. Andirura. Brio prikri. Onderikura. Wewe bubanga jilonde shibi juweza. Na wewe unaanza kumfuatilisha kubile yako nafanya. Oh frère ujusami foku yeneba munswende. Hapana nduku kumalari napeleza kupeleka kunsembe. Ujusama. Huko mkonjwa. Mutu jumwabe. Hivi mko hapa. Katwena ni malu makenga ntatu ya jachimwa. Hatuna na mambo mateso mangaiko ya pamoja hapana. Kulonde shimujuju kulusekalo ya busambila. Hapana kufuatilisha vile kompembelea kwa kwa. Yeju sambila ujikonya. Ye eko na omba na ripalula. Ujikonya. Na ripalula. Utaminu mu telefone. Anachanga masimu. Wanju hatuka. Anatoka mbele hicho. Wela. Anaingia. Wewa. Weye. Kazambi. Mungu. Wewa. Weye. Ubanga jilonda mufuma wenye. Unaanza kufuata vile kwa nafanya. Yeya. Yeye. Ujini tutwenda kumputa. Eko na mkubwa wake kubulaya. Tutwenda. Ule mkubwa yake. Kutuba tumina kungondu yonsu $1,000. Anabatumia kila mwezi 1,000 ya dola. Pige wewe. Sasa wewe. Ujimanzi mukayemba Jean-Pierre. Uko kama Kayemba Jean-Pierre. Muzi muni hambelu. Nje na ndani. Kakwena wakutekela moito. Hakuna ule hatuwezi kuwekea. Wapambula telefone wakubikila. Kama anabakamata simu ya kupiga. Ujibabikila mwewe. Ule batapiga. Kibalukaji. Toko ama. Jena mwakuna mala. Chezi kunywa pombe. Walo. Juya. Yeyo juno to. Ye eko na kunywa pana. Jena mwakwenda masanje. Chezi kusharatika. Walo yeya. Tu ye. Ujoenda masanje Eko to. na sharatika pana. Mutu jumwabeo. Hivi tuko hapa. Mutu ni mutu. Kila mtu. Ujilo enda lutatu. Eko na yake kaburi. Enda lutatu. Eko na yake kaburi. Enda lutatu. Eko yake mateso. Ula muchitanda. Unakuwa kumisa. Uhanga chofu mulwili. Unashindwa kile ulikuwia. Wenda ni malu abantu. Unaanza kutembea na mambo ya bantu. Bajiri mafuju mumanyi. Bale beko na mimba Bari unajua. kabani mafuju mumanyi. Bale bana na mimba unajua. Wenda ni songa kashi. Unaanza kuchonga lisha. Wenda ukeba myanzi ni yebi. Unaanza kutafuta To. macho. Hapa. Muvo koko.
Unisikie. Lete les distractions. Acha ulengamishwa. Lete les distractions. Acha ulengamishwa. Tu concentres. Weka mafikiri Happy web. pa maisha yako. Lete les distractions. Acha ulengamishwa. Fuila lusa mulambo apotre ngangata. Unisameye sadaka ya askofu Hata mulambo Kibebe. apotre. Papa izambi akubenesha. Baba Lete les distractions. Acha ulengamishwa. Ijuka juke babi. Bile wako unatafuta. Kimbi vumuluila tu. Ane bile ulikuwia. Kimbi vumuluila tu. Ane bile ulikuwia. Lete les distractions. Acha ulengamishwa. Lete les distractions. Acha ulengamishwa. Papa web. Baba yako Mukutekemeni. anaweka kitu. Mama web. Mama yako Mukutekemeni. anaweka kitu. Tangira lelo. Angalia leo Washi minyi. unapotea. Mubitu bya chana. Vitu vya bure. Washi minyi. Unapotea. Mudiakulakula. Ukusema kazi. Musantima. Mundia. Haleluya meshi. Mawazo ya Ya chana. ya bure. Jingambulula. Nasema tena. Lete les distractions. Acha ulengamisho. Baji bana mala bana. Bale kunywa pombe bakunywe. Baji benda masanji bendi. Bakufanya busharati bafanye. Kati wewe. Sasa wewe. Mujue bambari shilo bya kuchi. Vile bana funga chakula. Shilo chinganya. Funga chakula. Hatu ambari tukatusambila muabe. Wakati unasema tuko naomba hapa. Nani watu wajukuniseka lwanyi kenu ujila to. Ule ko mbemeli yangu ashirie. Kenu ujila to. Ye ashirie. Ujini muaba uji. Eko nafashi eko. Pige wewe. Sasa wewe. True church. Kile wiko. Kichons. Chochote. Nani to hanga ajila ni ngumfo. Papa. Mumilombo muntu katumfo bundu bwa muntu mukwa buto. Maombi mtu ashiki yake mwenjake haya hapana. Bwana chichi nsama kumwe kichi chikusama. Kile kuna nyuma kuro ana kile kinakuma wewe. Chichi nkenyesh. Kile kinaniteswa. Kichi chikukengesha. Ana kile kinakuteswa. Hata amatuka tusambila. Wakati unasema tuko naomba. Lala hash. Lala chini. Amba ni zambi. Sema Mungu. Zambi. Mungu. Waju wabukola. Wewe kwa uwezo. Kwa nini mwakungangati? Hauwezi kunibeba. Mukatanga mujibitanda bya buyi. Mukatanga muku makanisa ya. Mujiba pastor babuyi. Muku bapastori babuyi. Wewe kuita bakuntuma musiyo. Unaichika unanituma Wewe msaada. kuita bakumpesha jije bukasi. Unaichika unanipatia. Kanzambi. Amu. Leo. Mbweja mwa aliansa wengi. Uniingisha mwakati. Awe kala waka musamba. Kama uri mema hani. Na mie pia. Samba hani. Unifariji. Papa. Baba. Fumunu ambile musangu musha. Niliniambia kama jana. Mema. Yeye. Musangu wa kumpala wakula mwabeu. Mara ya kwanza kuya hapa. Tufuba somba kuinsheko. Tulikala huko chini. Kama mama kakwabu ni tumanete. Kama mama kengine kalikuwa na makalasha pamancho. Kafika bumema. Kalikuwa keushi samie. Kafika bumema. Kalikuwa keushi samie. Pinjeu. Sasa hivi. Hajiba mardosha baba sokunaya. Wakati wa mardosha banataka kucheza. Pinje kama mako. Kale kama mama. Katangijile mulu nete nungu. Kanaangalia mu makalashi hivi. Tangile mulu nete nungu. Kanaangalia mu makalashi hivi. Fransai mihitabuni. Kimombo kia mingi. Fransai mihitabuni. Kimombo kia mingi. Kajinzambi. Lakini Mungu. Utuku chumuna mahali. Ula nabadilisha kama. Chifukulu. Kile kilikuwa yule. Chia kuishi. Kinakuwa chini. Mwabufu kawichi. Tosha pa kwake. Uteka chini. Anaweka kitu. Nasha jino lwe. Hata makabi ya leo. Zambi wa Abraham. Mungu wa Ibrahimu. Zambi wa Isaac. Mungu wa Isaac. Zambi wa Jacob. Mungu wa Yakobo. Zambi wa Jijabukasi. Mungu wa Jidebukasi. Zambi wa Sio. Mungu wa Saoni. Uju kwangula uju kuzanjika. Atakukamata atakuinua. Muwi manyamu imanyina momu. Kufile unashimama shimamia hapo. Fred. Chingamba. Muwi manyamu. Vile unashimama. Buloshi wa fami. Bulosha chama. Buloshi wa mukashe. Bulosha kate. Buloshi wa mukatanga. Bulosha mukatanga. Kama kusombeshi hashi to. Kuikarisha chini ya Mewewa. Wewe. Musombeshi hashi. Kuikarisha bulosha Wewe chini. kuita na men. Kama unachika amen. Anatagira sawa. Pokea ile. Anatagira sawa. Pokea ile neema. Papa. Baba. Chaque territoire. Kila makao. Ujini basheya. Iko na watu warefu. Papa interprete. Baba mtafsiri. Hajiba tangila. Wakati wanaangarishisha. Ba contrôler. Wanapeleleza. Biblia jwamba ni. Biblia inasema 12 espions. Watu 12 wapelelezi. Bastamajiswe kwa. Wanapika rinchoko. Bamona bantu bakwa. Wanaona bantu bingi. Basheya. Bantu barefu. Fils d'Anak. Watoto wa Anaki. Pinye bukantu jwamba ni. Kila anasema. Hajiba hesha Moïse rapport. Wakati bakaleta report kwa Hajiba Musa. ambila Moïse ni. Banaambia Hato mwenye bantu hapo. wakati unaangalia wale bantu. Hato mwenye bantu hapo. Wakati unaangalia wale bantu. Twet. Tujibenza bumpasi. Tuko kama bampandi. Twet. Katwere tu representer chintu. Atoneshe kitu mbele yao. Hato mwenye bantu hapo. Wakati unaona wale bantu. Tamono ni. Tunaona. Malabau. Mablongo. Malabau. Mablongo. Ajaja bantu. Ikuna kula. Telesha. Sikia. Chinyele chanzo cha nyumu. Napandisha mkono. Lejete mon appel. Mungu amwito yako. Lejete mes genoux. Mungu amagoti yako. Lejete mon alliance. Mungu akati. Ce soir. John. Par l'alliance. Kuchakano. Tejijabu kasete siyo. Yachichabu kasasa. Hika lubumbashi. Akama lubumbashi. Lutulu jabantu.
inakula wewe jingamba wewe nasema wewe jingamba wewe nasema wewe manyane jua kusema molo bombashe hapa Lubumbashi anuula wibaka paka unauza wewe muitaba amen kabla sema angataka bichi pokea wewe muitaba amen kabla sema amen angataka sato pokea mara 3 papa baba kula bebe ibudongo nikalambu cha bantu bakwa kama nikula bantu bengine wewe kabwene bukuja to haitakula pana Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre papa wa babangu papa wa baba yangu bakibambani banasema twetu sisi tujibotu hasi tuko kama tumampanjo tujibotu hasi tuko kama bampanjo seke nikusema bena bulaba bwabo benye budongo yabo kakwita bawula luhangu ashete chika uuze mpango funa kwa kulusi unisamee njumula luhangu na kufundu kwa bakanje kumukongo abakanja kufundu kwa bakanje mukongo abakanja kacha bandela tangia bana nizala chitu mwanju kumona mystique ya modelo wacha shaonaka mambo kama ile chitu mwanju kumona shaonaka ile uchao mpusu ijila mukitumba bampushi bekonaria mulukumba munje mu je suis vraiment encouragé hivi niko mtu wa hodari kabisa walunju mumbula jama mwitu mwamiba na chimba chama mumiba krezere weba wa niko krezer wa vya kweli jishimba jandekelu jintume mubwele muvi wanyi jifuja 40 metre jishimba jandekelu jimu ya mwisho nikiingia maisha yangu ilikuwa 40 metre kuingia mbudongo hanyi ngamba mwabeni zambi juwenza wakati nasema Mungu yuko anatenda kumfuni njinsangisha macheba to ushishikie ni kunafurahisha mashikio yako hapa zambi Mungu ujumwa kukumbusha wa mufika ula wa mukunzi anaweza kukutosha huko mweusha na kweuza unakuwa mweupe zambi Mungu jingama zambi nasema Mungu ujumwa kukwesha bintu mwabe anaweza upacha bintu hapa pinge webesheni unauliza chinju mwenza nchi kitu kani mimi nafanya bintu wapi vile bintu bako abantu bantu bengine bashebe ya bantu bakubihe bana uwa bantu ndio bako kupata abantu pengine bafira bakashi bana toba bana batoto kumanga utawa wakuheta bintu wapi kupata vile kachuwewa lakini wewe zabi wa alliance Mungu akawa wambula bintu wapi anabeba vile bintu wemwita bame kama nasema amen chivuma kunyenga ile bali kunyanganyaka kujipena bulaba kwa bantu wa kidogo chali kila kujako kiluria kwako frère nduku ujumona naona Kayemba Jean-Pierre Kayemba Jean-Pierre we musokurenye kama nataka kutawala jarme pate kulikazwa voilà jarme pate kulikazwa muntu ovu mumpanyisha luhangu muntu lari nujishaka mpango hatuka ku luhangu ni china mpatakati toka mumpango anasema mishita toka hatuka ni china mpatakati toka mishita toka mwana kumpanyisha mwini unisha kuniuzisha mwana kumpanyisha mwini unisha uniuzisha bikaji bya twende tuke baba metre inaanza utafuta watetezi wabikala mwabao njoba kwa pale papa wanyi baba yangu pingewu sasa mwana wa mwene luhangu mtoto wa mwenye mpango jitu kujua wabu jua mbeni siku moja anasema tetu katwena mwa kuangata luhangu bunene nu je tuwezi kubeba mpango bunene hivi kuhesha muntu wachana na tu kupatia mtu wa bure hapana ama ni bulele lai nasema ndio papa baba hajimpusu ijila wakati bampusho beko na ria watu kanungu natoka hivi ukeba unashangaa kuyoyi mwana tu au ione chibi jijili lakini bampusho beko na nyunyu yosu ya mibyeyi mandeke yote ya chibi mobile jijili iku na ria oyikeba nungu unaika hivi kuyoyi mwana tu au ione kuyoyi mwana tu au ione mula luhangu mwenye kuza mpango biba kansu bumunene kujenga nyumba mwenye kachilala akusi lala sasa msingi lala mule chiwa kulala to siwezi kulala chiba chosu ila mara chingamba ni wakati nasema chitala muluhangu Mungu nalala mule mpango jingumva benzi ni babake bakushebe nashikia kama banatafuta kunyua meme kalala kuchanda ndala bimba kama inalala nje nalala mzuri meme yako mungu nandala bimba kama inaenda kumulima nalala kibalu mzuri kaya mwana muntu mwabu ye munyema joko maana mtu yule kama nakimbia kutambi kwa kuleto hapana kusema wali bijumu mwani ni bijimufu bila anaona na bila kwani anashika mumanya tu we au bichu bena bulaba penye budongo basheya bali parefu bali wakala bamusenda mishi banezi we banawekesha wita bamen kama nasema amen chilolu cha lelo tonya leo bakakwela kupe bali balikweka zabi kupe wachiche bukasa Mungu alidebukasa apela ha apa
bato bakata we muita bame Tende sema amen baki bakishinda beko nanguka we muita bame Tende sema amen promesse ojokomana malako tatimizika quelle promesse malako ka je ferai nafanya de tes ennemis batu yako tes marchepieds ikanyangia we yako muita bame Tende sema amen baloji bachota che balosha kama baloji yako bagolf baloshi bagol baloji bakampemba baloshi bakampe baloji bakamaloto baloshi bakamalondo kumbuka kumutu batoke yulu baya mwisho wa makaseba bende chini ya mikono yako baya mwisho wa makaseba bako chini ya mikono yako bala Jeremie tushikishe soma Yeremia tumalize eske amasama imalari ajibana basama ibatoto beko na konjwa kimuvu basama njo vile balikuwa na konjwa kacho wabwelana muluhangu halo tangio ningia mwile mpango taina mujibana basama angari vile batoto beko na lukula gitu kujikwa siku moja luhangu lutangila ni service air pango yenye kuangalia na serviceur kaimwa shukula tu serviceur alikuwa yauza ile mpango mema kalombe bene luhangu halo nenda nikalomba kile mpango ngasa kwa kunzubu wabewa nijenga nyumba hapa mema kwa sansubu muluhangu halo nikajenga ka nyumba mwile mpango 3 chambres 3 chambres cuisine hein toilette na toilette munda ndani ka hajibatu bosi bala kwani wakati watu wote wanakuwa kwangu nasema hapana papa baba ujumwaba mwimpa uko fashi mzuri mwaba mwimpa fashi mzuri kinko abenda ana kwa benye mwaba mwimpa fashi mzuri kweba wewe ni kwako wewe wewe mwita amen kama nasema amen anga takweba wewe pokea kwako wewe hata kweba pokea kwako hata basi ujumwaba mwimpa be uko fashi mzuri zai mbwelano muluhangu wa musoma ninja ule mumpango menikala bana babanga masama batoto banaanza kulukula abanga masama banaanza kulukula 100 francs vumweneka 100 francs ilikuwa inaonekana 100 francs mwambi ubanga jinjimina baba inaanza kupotea ngondo wakumpala mbwele jibansi mwisha kwanza ningia ndani ngondo mbiji mbwele jibansi mwisha pili ningia ndani ngondo mwisatu mbwele jibansi mwisha tatu ningia ndani ngondo mwinayi mbwele jibansi mwisha ine ningia ndani jitu kujikwa siku moja musize 6h njimwana mama mwene luhangulo naona mama wa mpango anakuja ajuyulwa wakati anakuja ongela moyo ananisalamia baba yambo nama yeba heba nasema yako we pinjewo sasa ujungambile ni nanyambia kunyingala jito hapana uzunika kaka chinyingala ji chizunike jibase jangondo hii ndeni aliyeshiki nasema hapana bantu bosi batobwele muluhangu bantu bote baningia kama mpango lwakunguleshi kwani koneshi unifuata unifuate banga ngenda mfunda kama mwa naanza kufuata kale kama mabo tubwele musu tunaingia mu nyumba pija katika ndesheni kananionyesha ujibona TV unaona television mwamu fuchuju vukunzu bukoka nyaula alikuwa analipia kule nyumba hafu imuhanyi la makuta wakati alishindwa hayeku hatukai pakutoke kwa vumusha TV aliachaka ujibona salo tuje basomba nebe na bichi tunikana mwamu fuchuju nyamu watu uvuko kanaka alikuwa kule hayeku hatukai pakutoke kwa vumutu shira mwabio ujibona nyeswe unaona bibi nyamu fuchuju nyamu watu akuripia munda ndani mwango bishi binjuka bisilani binanilamuka na shajiro lwechi hata magabi ya leo mema miye njini bishi bwabwalu bwebu niko na kisilani juu yako kapena mwako ku hotela modela auto abesi kukucheze kule na ikala bako bakasha malalu kama batu wengine baliachaka wewe kwako wewe uju hatukanabo utatoka na yako wewe kitanda muita bame kama nasema amen uju hatukanicheba utatoka na kyako ikala bako kama pengine bakashia bana baliachaka batoto bakasha baluma baliachaka bamolo muluhangwa ile mpango beba wewe wako wewe uju hatukana unatoka nabo wewe muita bame nasema amen sambi wajejebu kasa Mungu ajidebu kasa akuhatula akutosha akutosha papa eba makuta yako makuta tena shala tabakia hapa uchisalo amuto kule kusoko hapa eba wewa yako wewe uju hatukana Mungu natoka ndani sikia manyane toa muju mwabeu vivi uko hapa viwe maisha yako mutumbi bwa zambi ni utukufu ya Mungu. pastor wetu zambi akubenishi Mungu ambariki pastor wabakanyinda Piero pastor waba potra kanyinda Piero Charles pastor pastori papa interprete baba mtafsiri muntu bwele muluhangu nifalize wabila muntu anaingia mpango na sakosha manguo papa moderator wani baba kiongozi ukaha tukanika abujimba natoka na manguo msashe mujinda asubuhi ufile chilamba analeta nguo bahani banauzisha bajanshima banakula bukari ishika naisha malap kesho pija tu amejini bilamba jikumi kama uko na manguo 10 seke ndundi hapo kule jikumi sema
Bishikas. inaisha. Pinje wenda butaka. Sasa utabakia bure. Pinje. Sasa Zambi wajije. Mungu ajije. Itap. Ichike. Itap. Ichike. Itap. Ichike. To jilo lweji. Mangalia leo. Kujimalu. Koko mambo. Wewe kuimua benga to. Kama we awikatali. Malu wao. Ile mambo. Kaina umbuka to. We mwa benga. Ikatala. Mwa benga. Pale. Moju papa njingamba ni nasema moju ele chance mulomu wewe wewe unapandisha mkono yule ni kipanda moju wekesha wakati unashusha ujutangala jo musheta iku nazambarisha ile shanduku wewe mwita bame kama unasema amen musheta mukulongolwe shanduku bali kutarisha mulongolwe la bana wenye utarisha batoto utangala kama jina ja Yesu bado zambarisha jina so tangala zambarisha papa baba to hapa to mubwele ni jifu uliingia na mimba jituka inapomoka muntu mkwa mtu mwingine ujajifuje anakula mimba yako to hapana hapana ngabe nakatala ngabe nakatala ngabe nakatala ngabe kabisa katala tena ngabe kasatu na tele mara tatu hapana ujumukenga bikola ngaika sana chikondo cha kumbai wakati nenea ulimita wewe na bimweze kila papa amen kitu kujikwabu siku moja mema kwa mimi mkashahini bana nikaambia bibi yangu na watoto mema ni to nabandia hapana twetu sisi kimbavu bato Yesu gifuma mulu bagito ana tulitwangaka Yesu mukuki mumbavu hapana na shetani bajimwabio hata sisi tuko hapa hano tunamwona filamu munu tunaamba ni wa Yesu wakati unaonaka ile filamu nasemaka ni ya Yesu ukati mwana kumpala wanyewe usha kuonaka sura yangu hii muva batuta Yesu hai mbali balikuwa napiga Yesu hapana mishikuku yake ipo nito hapana chinjechi iki niko ngiso ja nzambi ni kutaka kwa Mungu papa wa baba yangu mulelele muzi bwa bulapa mwenye kuzaliwa munyumba budongo yo nabii mtoto mwenye kumelea munyumba kimbototo inikamati nani bana banji ndo kulelela mu Yesu batoto mina kwa kulela bana mandelela mu Yesu batoto nazaria mu Yesu bana batoto baba ngila labo aturto banaza kulala bopa mama où est la différence? Achanisho iko wapi? Où est la différence? Achanisho iko wapi? Wewe amen. Kama unasema amen. Chaka fikila baka kwe. Kile kilisukuma bangambo yako. Kacho kufikiji wewe. Kisikukamata wewe hapana. Wewe amen. Kama unasema amen. Chaka fikila bana be. Kile kilikamata bangambo. Wewe. Ujuchitamba bukola. Utakipita nguvu. Chitamba bukola. Utakipita. Ha beton. Pa beton. Moi venu le puta. Moi venu. Numéro 31. Numéro 31. Pinyalet bana. Bale batoto. Bahinga na kabichi. Baluria tena. Wakubanga koshangashi. Njo banze kuchoma ngaji. Kuja chomba choshi. Banakula moko ya kuchoma. Kuja bakalasa likabu jimu. Baneza kumasomo na sashe. Kusomba haji koja mabeni. Banikala pankopo ya maishiba mu masomo. Misambu yosi tuvutimba makalasi jamu ni chilunga chela jikayabwa. Misambu nyoya. Mimo yo ile ya kumasomo. To. Hapana. Sambi wachiche. Mungu achiche. We mwita amen. Kama nasema amen. Ashange mahali. Abadilishe mambo. Mambo ibadilike. Ashange mahali. Abadilishe mambo. Tusimame bwema kunaisha. Tusimame. Tusimameni. Merci mwambi wa. Asante. Yanyije. Kumabwa kwa tatu ka mwambi. Kumabwa tatu mbuyamba ni kumichi ya tubujumuchi. Je itufutuna ya mbimumbala. Ni mbena. Chezesha. Lelo bana hapo. Leo baba toto. Mwambi wa. Basori wangu. Bikala bakakwata mpaso. Benda bakamata mapanga. Bikala bayamukalasi. Baza kwenda kwa masomo. Mwakazaje. Tulasa katu ifenetra to. Masomo bila madidishi. Hapana. Ka mbubi kai bujo mwenze bwa kumerite chochaji. Mubaya kani wewe unafanya njoo kuoya mambo ya wengine. Kapa tubajifuta misangu ibijito. Deni moja baripake mara mbili hapana. Naka nwambila mwabeo. Nimnyambia hapa hivi. Mwivi mwakubwela muzibu wetu. Mwisha akuingia mu nyumba yetu. Kafula ni mwela tu. Ashikwanza kuwa na kipanga. Kafula ni martoto. Ashikwanza kuwa na martoto. Kwa mwivi kubwela muzibu wetu. Toa mwivi ingia mu nyumba yetu. Kafula ni mai. Alikuwa anakuwa na maji. Na shamenyi. Hata mikoi. Wela kuchimano. Anaweka kibambazi. Kisteketa. Kibambazi kinalekea. Anaingia. Pinja mwivi jima kukeba chajiba muzibu wangu. Mwisha anaweza kutafuta kia kuiba mule mu nyumba. Kayochu mwana tu. Ashikione.
Mwivi mkwa kufika munda. Mwishi mwingine ashirikaka. Mwana kubwela munzu. Aisha kuingia mnyumba. Pinjo fika munda. Anashirika. Ufika munda. Anashirika. Yame nito? Nasema hapa. Kachanga bwela bwa kuiba. Tangia mningengi wa kuiba. Nenu jano balala. Mwemu kupaa benye kulala. Nujano balala. Mwemu kupaa benye kulala. Pinjo tatu fumulala mushambre. Baba alilala mnyumba ndani. Tatu jumwele jishi. Baba anamlalamikia. Mwivi wetu. Mwishi wetu. Haji mubwela nje mufu. Wakati uliingia mimi ndashikia. Haji muteba cha kuiba kuyimwiba. Wakati unatafuta kia kuiba na upate. shamema mwina. Hata mimi mwenyewe. Lwa kungambula. Kwao ni bebe. Uyananyi. Wende na mimi. Mwivi juanda muna tatu. Mwishi anajibu baba. Hikala munzu bwemu. Kama mnyumba. Kama ina chintu cha valer. Amuna kitu ka bei. Anu bantu ba valer. Baka bantu ba bei. Bachuma kuikala mumwa. Basi kwa muinyu. We mwita ba men. Kama nasema amen. Wewa. Weye. Ujujula valer watatweba ni mamwe. Utalamusha bei ya babako na mamako. Baba. Lelu. Wewe. Kujumoto ulwa. Mkwa mtu. Utangila kumbe lukwe. Anagaa kunyumba yetu. Wepeshani. Anauliza. Wepani. Ni kwako. Kwa mtu wachana. Wala ni kwa mtu mwingine. Dieu Mungu appelle à l'existence eko na iti mukwisha des choses bitu qui n'existent pas bila vyanza kuisha commencent à exister. binaza kuisha Itabakoko ichika chijumwechi imwaka kachena chishika aita malipika zambi wabukasa jije Mungu abuka DJ kaimukuteka chitu cha valere kama mudianza shweke kitu ka bei mikono yako hapana Hata chita valere mudianza kama shweke kitu ka bei mikono yako Papa hapana biji mwambi wambe biji nwambe hivi paswere nasema ni vya kweli Tutaila kumabwa Wela chansa mpayemu unaweka mkono mmufuko muhatuka mafuta angaji munatoka mafuta ya ngaji mafuta ya ngaji chikizandi kaimwa kwezenchi kile Mungu ashezi kufanya ni kinini chikizandi kile Mungu hapana manga mitu bya chana dawa ni bintu ya bure manga twabola dawa ina osaka manga bitu bya chana dawa ni bintu ya bure manga bitu bya chana dawa ni bintu ya bure chilo lwechi jonya leo wewe bena manga batu bala bachuma kutemino hashikupala kwepa banazo twanga magoti mbele yako ya yima na kulutu shikishi dada shimama bwima tumalize yima na kulutu ashikishi simama bwima tunamaliza simama bwima tunamaliza mama bwima tunamaliza jisambila ja lelo ja kumpala njojechi maombi ya kwanza ya leo yoyi wewe wanzambi wewe Mungu ujumwambani bulaba buje makasa eba ajata dongo bule mikulu ya kuitakanyanga njingangata njinkuhesha napo ambila nzambi ka nzambi pesha kubula bebu pesha mabanja bula bebu pesha franga ya bula bebu pesa ya pesha bintu bya mubula bebu unipatia bintu ya pesha moyi unipatia uzima wa mubula bebu ya mubrongo banga chituta chikashi aza piga tena ya mjina ja Yesu aza komba katika jina la Yesu